Dim lwybro draw I ben pella'r cylch Gwartheg Mair, cornel pella, ac yn ôl at y Gwartheg Byrgorn. A mae'n bleser gen I ddweud fod Emily Jones o Buwch gyda fi'n gwmni o hyd. Ac Emily, y bryd yma wrth gwrs wyt ti wedi bod gyda ni'n gwylio cystadlu'r Henffordd ac yn y blaen. Ond dyma'r bryd sy'n agos at y galon. Dwi'n iawn I weid hynna? Odi, bryd fi yw hwn nawr. Dyna sydd â chi gatre? Ie. Ac I ni'n gweld 5 o fiwchod. Wel, arbennig iawn yn y dosbarth yma. Dosbarth 599 I Gwartheg sydd yn magu llo wedi geni cyn diwedd Rhagfyr 2023. Ac 5 o Gwartheg a Sioe bach sbesial yn dos e. Os, werth I weld nhw. Ni'n gweld rhif 3373 o'n blaenau ni. Un o Gwartheg y teulu Llwyn Hywel. Evans a Price Llwyn Hywel, Llanilar wrth gwrs, Miss Leia Treasure yw hanw hon. 15 o Gwartheg gyda nhw yn y sioe I gyd. Mae'n rhyfeddol yn dweud. Odi, chwarae teg I nhw. Am dîm. Ac un o'r tîm sydd yn arwen y Buwch yma nhw Maisie yw enw'r y ferch ifanc yma ac yn ei gwaith gwych chwarae teg. A rhianydd tu ôl I hi wedyn yn arwen y llo bach. Ond wrth gwrs beirniadu'r Buwch ma nhw. Dyna sy'n bwysig fan hyn nawr yn dyfe. Beth am y Buwch yma te, Emily? Be neu di o hon? Mae'n siarp neis, nag yw I. Mae'n Buwch yn wedig, ti'n magu llo fel sydd â'i wedyn. Mae'n ei good job, nag yw I. Glamp o lodau. O, odi. Fel ti'n wedi gael y Gwartheg, mae edrych ar ei gorau pan maen nhw'n magu llo fel hyn. Mae'n gamp aruthrol yn dywe. Odi. A werth I weld nhw. Os fydde call ond o'r hein dyn ni adre. A dwi'n reit ffyddiog o'm hethau yn dweud bod hon wedi cael llwyddiant yn y sioe llynedd dwi'n meddwl. Yn sicr mae wedi cystadlu, wedi cael llwyddiant o'r blaen. Ac dyma hi nawr yn cerdded mlaen. Symud yn dda hefyd yn dweud. Odi. Yn ei dillad gwaith y Gwartheg yma nawr ydyn nhw, fel sonio ni, yn magu lloi. Ac am lo arbennig, bydd hwnna'n darw da yn bydd. Bydd. Yna beth sy'n angen, end of the day, workhorse I nhw, ynddi fe, a na beth mae'n neud. Ie, yn union. Ac ni'n gweld Geraint Price wedyn o deulu Llwyn Hywel, 3367 yw enw hon. Flossie Robin yw enw'r Buwch yma. Hon bach fwy llawn falle. Bach fwy o bwer yn perthyn I hon. Llai o Buwch wedyn, mae closer to the ground fel maen nhw'n gweud. Ac ni'n gweld Osian y mab yn arwen y llo bach tu ôl I gyda. O, mae hwnna'n Buwch dda. Ni'n gweld hi'n pasio heibio ni fan hyn nawr yn y pwynt sylwi. Mae yna ledi hwnna'n dys e. Pwer tu ôl I hwnna'n dys e. A llawn llafft. Chai chader I, Emily? Llawn llefrith. Dywe. Buwch smart hwnna. Wrth gwrs mae hynny'n dod fewn I feddwl y beirniad yn dweud tywod y gader a lleoliad y tethu ac yn y blaen. Mae hwnna I gyd yn llunio I benderfyniad yn dweud. Odi. A fe'n edrych ar popeth ag yw e. O gofio beth yw'r dosbarth yn dweud tywod. 3372 wedyn, cerdda heibio ni fan hyn. Sef Tulip Muster. Tair o Gwartheg gan deulu Llwyn Hywel yn y dosbarth yma. Ac wara teg, mae'n ben tost mawr i'r beirniad. Sef Simon Bradley Farmer o Berkshire. Dyna fe'r dyn yn y canol. Gobeithio bod wedi rhoi Eli Hael ar ei ben neu giw da I, dwi'n siŵr I fod e. Fe ni'n sgwrsio ag yn gynharach yn ddyn hyfryd yn dweud. Odi. Deallu stwff sy'n dwy waith ag os e. Wedi pwsio'r bryd yn dda, chymod. Wedi cael lot mwy o pobl mewn i'r bryd a yna beth sy'n angen, chymod, I pwsio'r brids native ma nawr a chos maen nhw'n da tawel, da neis, rhwydd I lloia, a yna beth ni moyn, ynddo fe? Yn sicr. Wel, edrych ni mlaen I weld le mae'r garden goch na mynd, felly dwch nôl ato ni yn y man. Yn agosau fan hyn yn adran y Gwartheg Byrgorn. 5 o Gwartheg a Sioe yn y dosbarth yma, dosbarth 599. A mae Emily Jones gyda fi'n gwmni o hyd y beirniad Simon Bradley Farmer o Berkshire. Wedi tynnu nhw fewn i'w llinell ac Emily 3372, un arall o Gwartheg teulu Llwyn Hywel. Sef Llwyn Hywel Tulip Muster sydd yn y safle cyntaf hyn o bryd. A'r teulu, wel nhw sydd yn y tri chan y dosbarth yma, teulu Evans a Price Llwyn Hywel. Rhyfeddol yn dweud.
Y clod i'r teulu nag yw e. Ydy glei. Esyll sydd wrth y rhaff fel petai, wrth goler y Fuwch sydd y safle cynta. Geraint i Gŵr wedyn sydd wrth y Fuwch sydd yn yr ail safle ar hyn o bryd. A wedyn un o'r tîm sydd yn helpu nhw Mesi sydd yn arwen y Fuwch yn y trydydd safle ar hyn o bryd. Beirniad jyst yn rhywgyd bolwg bach arall arnyn nhw. Wy'n credu bod e'n newid i feddwl, Emily, beth wyt ti'n weid? Sa'n credu, os mae wedi'n mynd am teip, chymod, os ydych chi'n edrych lawr y lein, mwy compact mae fe moyn. Dyn ôl wedyn at 3-3-6-9, Megan Sauter sydd â hon. Rio yw enw'r Fuwch yma. A wedyn 3-3-7-1, y teulu Farming ar y pen bella yna. Eto yn Fuwch o safon. Mae'r safon yn uchel iawn iawn yn y dosbarth yma. Bydde ti'n ddigon hapus cael un o'r rhain nôl yn y siedyn bydde ti? Os bydde'r checkbook yn go fawr, bydde ni digon hapus. A dyna ni ydi, mae'r beirniad yn hapus. A'r garden goch yn mynd i Esyllt Price o Stabal Evans yn Price. Llwyn Hywel, Llanila. Llongorchiadau mawr iawn iddyn nhw ar Sioe wedi cychwyn ar y nodyn cywir i'r teulu yna, eleni eto. Wel, Esyllt, llongorchiadau mawr iawn i ti. Wel, mae'r llwyddiant wedi cychwyn yn gynnar. Do'n dda nhw fi. Mae wedi. Doi gynta, tarw gynta, a wedyn champion male, a nawr y Fuwch gynta mewn. A wedyn mae Geraint yn ail, a mae'r drydydd Fuwch yn drydydd. Arbennig. Oedd hwnna ddosbarth gystadleuol iawn yn doedd? Oedd. A tymod, hethyrch o cynta yw hon, so mae'n eitha matured am ei oedran, a mae'n dwmder yn ni, mae'n tipyn o character i'r bryd yn ni de. Anodd credu bod hi'n lo cynta. Ydy. Mae'n glamp o Fuwch. Mae'n glamp o Fuwch. Oedd hi mam a'i mangiddi yn Fuwchon mawr, tymod. Pob lwc i chi, boes. Diolch yn fawr. Mwy o gystadlu ddod. Mwy o gystadlu. Welwn i chi nes blaen. Da iawn wir. Diolch yn fawr.